Ni bula vinaka tale ena siga nikua. Au kila ni da vakavinavinaka tale tiko vua na Kalou. Da veirogoci tale na vatavata ni veiqaravi oqo. Kemuni na wekaqu lomani, au kila da sa vakananumi tiko. Eda na veivakananumi tiko ga kemuni na koya na siga ni dua na ka vou. Kalou levu oqo vinakata me vakananumi iko, vakananumi au. Baleta o koya e mai kauti iko, mai kauti au. Ya na vuna e tukuna tiko kina o koya. Tukuna tiko kina o koya. Sa vakarau me ratou biubiu na veitamani oya. Gauna sa vakarau me ratou biubiu kina, sa voleka mai na basi. A qai lako mai na nodratou tata, sa qai mai tukuna tale o koya vei iratou. Cava? Cava tale sa vo? Sa voleka na basi. Vakananumi iratou ena ka ga a tukuna vei iratou. Kemuni na wekaqu lomani, na veivakananumi oqo, kemuni na wekaqu lomani, ena sega tale ni rawa ni cakava e dua ena vuravura oqo na veivakananumi oqo. Ena cakava taudua ga na Kalou. Baleta ni o Kalou na Yalo Tabu sa tiko ena lomamu kei na lomaqu. Ena vakananumi iko ena ka kece ga au a dau tukuna vei kemudou. Tukuna o koya vei iratou na tisaipeli ya. Na vakananumi kemudou ena ka kece ga au sa dau tukuna vei kemudou. Ya na ka e vinakata me cakava o Jisu. Tukuna o koya vei iratou na tisaipeli, ni Yalo Tabu ena vakananumi kemudou ena ka kece ga oqo. Vukei keda tiko, kemuni na wekaqu lomani, da veivakananumi tiko. Ia na cava, kemuni na wekaqu lomani, au na rawa ni tukuna tiko yani me da veivakananumi, kemuni na wekaqu lomani. Ia ni sega na nona Yalo Tabu na Kalou me veiliutaki ena noda bula, sega ni rawa ni dua na, sega ni dua na kena yaga na noqu vakananumi kemuni tiko. Sega. O koya e cakava. Baleta ni o koya, kemuni na wekaqu lomani, e cava? Sa cegu ga na TV e toka qori. Sa cegu ga na Facebook e tiko qori. Sa cava? Sa cegu tale ga na veivakananumi. Ia ni tiko na Yalo Tabu, kemuni na wekaqu lomani, present ena veivanua taucoko, o koya na vakananumi iko tiko, vakananumi au tiko. Kemuni na wekaqu lomani, ni bula vinaka, ni kalougata tale ena siga nikua. Vukei keda tiko na Kalou me da qaqa. Se vakacava na noda bula druka ena veisiga yadua, kemuni na wekaqu lomani, kakua ni raica na nomu malumalumu. Raici koya na Kalou, o koya rawa ni vukea na nomu malumalumu. Bale vakavitu, tucake tale vakavitu. Qori na yalododonu, kemuni na wekaqu lomani. Baleta ni da tamata ivalavala ca, e kila o Jisu Karisito ni tamata ivalavala ca, kemuni na wekaqu lomani. Eda na bale nikua, bale ni mataka, tucake tale. Baleta ni o koya na Kalou levu oqo sa kila oti tu na noda malumalumu. Sa mai mate oti o koya ena vukuda. Eda tamata ivalavala ca. Eda na mate nikua, kemuni na kauveilatai ni mataka. Kemuni na wekaqu lomani, e kila tu na Kalou ni da na mate nikua, eda na valavala ca ni mataka. Eda na mate tale, ena bati valavala ca tale, kemuni na wekaqu lomani. E sa vuna e tukuna kina o Jisu, sa vakabauti au. Vakabauti au. Vakacava? Lomani iko, lomani au, mai mate kina o koya ena kauveilatai. Vukei keda tiko me da qaqa tiko. Ni bula vinaka tale ena siga nikua. Ni kalougata, kidavaki iratou tale ga tiko na lewe tolu vakalou kei ira na agilosi. Sa vaya na kena levu. Dua na noda masu. Turaga, vakarau tale me keimami veitalanoa, veivakananumi me baleti kemuni. Vukea na nomuni Yalo Tabu, kemuni na wekaqu lomani, me tiko vata kei keimami, me rawa, Turaga, ni keimami vakatarai koya me veiliutaki, me rawa ni keimami cakava tiko na ka, rogoca tiko na domomuni. Jisu na iVakabula. Emeni. Kemuni na wekaqu lomani, au vinakata meu vakananumi keda e dua na ka ena siga nikua. Sa na veivakananumi sa oti, au kauta tiko mai kina, kemuni na wekaqu lomani, na ka e cakava tiko na tevoro oqo ena sega ni cegu. O koya, kemuni na wekaqu lomani, eda a buli me da uasivi sobu vei ira na tevoro. Ena qai rawa vakacava me da na qaqa mai vua na tevoro? Sega ni rawa, kemuni na wekaqu lomani. Levu na ka au a tukuna, kemuni na wekaqu lomani. Na tevoro e cava? E yalo. Na tevoro, era na agilosi, era yalo tale ga. Malumalumu, era bale. Era na agilosi, kemuni na wekaqu lomani, sega ni temaka wale ga e 100, sega ni, e bilioni vakaudolu, sega ni temaka o koya, kemuni na wekaqu lomani. E temaka, e tawili rawa. Ke sa sega ni rawa ni wilika rawa na Kalou, o cei tale rawa ni wilika rawa ena vuravura oqo? Na levu ni agilosi era sa tu wavoki tu oqo, e vakayagataki ira tu na tevoro me rawa ni temaki iko, temaki au ena veisiga yadua. Kemuni na wekaqu lomani, cakava tiko ya. Ena cakava tiko na nona lawaki ca. E cava tale, kemuni na, ena rawa wale ga ni sa tiko na veiliutaki na Yalo Tabu ena noda bula. Ena qai rawa me da na qaqa. Sega tale ni dua na ka. Na tevoro, kemuni na wekaqu lomani, ena iotioti ni gauna oqo, ena cakava tiko na veika taucoko, kemuni na wekaqu lomani, me rawati iko, rawati au. Ke sa rawati iko e dua na tama kei na tina, kemuni na wekaqu lomani, ena rawati ira na isolisoli, baleta ni o iko sa veiliutaki sara tu ga na tevoro ena loma ni nomudou matavuvale ena veisiga yadua. Oqo na vuna e vinakati kina, kemuni na wekaqu lomani, me da vakasaqara na nona Yalo Tabu. Vakatabui o tata kei nana. Ni ra sa vakatabui o tata kei nana, wekaqu lomani, era na vakatabui na isolisoli. Era na raica tu na bula ni loloma nei tata kei nana, o koya na bula e vinakati me raica. Sa sega ni me vinakati wale ga, kemuni na wekaqu lomani, me raica tiko na noda vosa tiko vei ira. Sa sega ni qai vinakati tiko, kemuni na wekaqu lomani, me rawa ni rogoca wale tiko ira na vosa. Sa vinakati sara ga me raica. Oqo o Jisu Karisito. O koya Sa mai bula vata kei na nona Yalo Tabu, veiliutaki na nona bula. E sa vinakata me raica na gone ena gauna nikua. Kemuni na wekaqu, au vakananuma tiko na isolisoli levu e cakava na Kalou mai lomalagi. Jisu Karisito na mai mate ena vuravura oqo. Sa qai mai vinakata o koya me qai mai cakava o koya me vukei ira. Vukei iko vata kei au ena veika eda cakava tiko ena vuravura eda bula tu kina oqo. Kemuni na wekaqu lomani, sa sega ni qai dua na ka e vo ena vuravura oqo, kemuni na wekaqu. Sa ca, ca. Au na vinakata mo na vakananumi keda. Vakatakila na wase 18, ena tikina e 2. A sa kaci ena domo levu sara ko koya na agilosi oqo, kemuni na wekaqu lomani. Raica na agilosi, mai tekivu ena tikina e 1. Sa oti na veika oqo kau a raica e dua tani tale na agilosi sa lako sobu mai lomalagi. Sa rarama ko vuravura ena nona iukuuku. Rarama vuravura ena nona iukuuku, kemuni na wekaqu lomani. Cava na kena ibalebale? Vinakati me rogoca taucoko, raica taucoko e vuravura na ka e vinakati mai tukuna na agilosi oqo. Rogoca na ka qai mai tukuna na agilosi oqo. Vuravura taucoko, sega ni dua. Sega ni dodonu me sega ni rogoca. Qai tukuna o koya na tikina oqo. A sa kaci ena domo levu sara, sa qai kaci o koya ena domo levu sara. Domo lailai ira na veiagilosi era lako mai liu, kemuni na wekaqu lomani. Koya ko sa qai domo levu sara. Rogoca na Vakatakila na wase 14. Rogoca na Vakatakila na wase 14. Rogoca na Vakatakila na wase 10. Ia kau a raica, na tikina e 6. Ia kau a raica e dua tani na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi ki vuravura. A sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa. Kemuni na wekaqu, tukuna sobu o koya. A sa kaya ena domo levu, kemuni na wekaqu lomani, rerevaka na Kalou. Qo, sa baci tukuna tale qo. Domo levu. Ia oqo qai tukuna o koya, domo levu sara. Domo levu sara, e? Sa qai tukuna o koya, a sa kaci ena domo levu sara ko koya sa kaya, sa bale, sa bale na koro levu ko Papiloni, a sa yaco me nodra itikotiko na tevoro, kei na qara ni yalo velavela kece ga, kei na qara ni manumanu vuka kece ga, kei na tawa savasava. Kemuni na wekaqu lomani, sa bale. Kena ibalebale, na ka sa tu e vuravura ena gauna nikua, kemuni na wekaqu lomani, sa veiliutaki tu kina na tevoro. E ya ga na ka e vinakata me tukuna na agilosi oqo. Ia cava, kemuni na wekaqu, sa vinakati o iko mo vakararavi vua na Kalou. Sa vinakati o iko mo vakararavi ena nona Yalo Tabu na Kalou. Sega tale ni dua, baleta ni o koya na Kalou. Qai kainaka kina o koya na tikina e 4, rogoca na ka e tikina e 4. Qai kaya, na tikina e 3. Ni sa bale na vanua kece ga. Aia. Ni ra sa bale na veivanua kece ga, ni ra sa gunuva na wai ni cudru ni nona dautagane. A sa veibutakoci kaya na tui kei vuravura, a ra sa vutuniyau ena tamata ena dauniveivoli, ena vuku ni nodra daugarogaro. Kemuni na wekaqu lomani, dua na ka sa kece, sa bale o vuravura kece ga. Sega tale ni dua e vo, kemuni na wekaqu lomani, kece ga. Sa kece ga, kena ibalebale, o Tom, Dick, Harry. Se mani o Baia, o Samisoni, o cei tale, kemuni na wekaqu lomani, bale. Sega, se vakacava? E vakaraitaka vei au na iVola Tabu. Sa qai tomana o koya na tikina e 4, kemuni na wekaqu lomani. Rogoca na ka e tikina e 4. Ia kau rogoca e dua tani tale na vosa mai lomalagi, a sa kaya, dou lako tani mai vua, oi kemudou na noqu tamata. Kemuni na wekaqu lomani. Ena loma ni vanua eda bale tu kina ya, eda ivalavala ca tu kina ya. Qai kaci o koya. Qai tukuna o koya, dou lako tani mai vua na noqu tamata. Kemuni na wekaqu lomani, qo na gauna meda sa vakasaqara na Yalo Tabu qo, na nona Yalo Tabu na Kalou. O na qai rawa ni rogoci koya ga na Kalou mai lomalagi. Baleta ni rau veirogoci ga na Kalou mai lomalagi. Da vakasaqarai koya me rawa ni vukea na noda bula. Da rawa ni da rogoci koya tiko ena veisiga. Ni sa rogoci koya ena veisiga, kemuni na wekaqu lomani, sega walega ni o koya na vinakati meda na rogoca. Qai cava? Sa qai cakava na ka e vinakata o koya ena veisiga yadudua. Meda cakava tiko na ka ena veisiga yadudua. Sa qai tomana kina o koya, e? Kemuni na wekaqu lomani, au a dau tukuna vakawasoma, kemuni na wekaqu lomani, sega ni rau veibiu na Kalou o Jisu Karisito kei na Kalou Tamana. Qai lai vakila wale ga na nodrau veibiu ena loma ni vica ga na sekodi oya ni vakarau mate o Jisu. Me vakila na bibi ni valavala ca. Me vakila na dina ni nona mai digitaka me mate ena vukumu kei na vukuqu ni bibi ni valavala ca. E tawasei keda mai na Kalou. Na noda ivalavala ca ga sa tawasei keda mai na Kalou. Ia cava, kemuni na wekaqu lomani? Eda na vinakata tiko me na liutaki keda tiko na tevoro. Vakasaqarai koya na Yalo Tabu ni Kalou. Veiliutaki ena nomu bula. Me rawa, cava, kemuni na wekaqu lomani? Me drau kakua ni veibiu kei koya na Kalou. Kainaka kina o Tevita, kemuni na lomani, siga kei na bogi. Vakasaqarai koya tiko na Kalou. Nomuni vunau tiko na lomaqu ena siga kei na bogi. Sega ni dua na gauna e sega. Sa qai mai vakila o Tevita na bula ivalavala ca e bula tu kina o Tevita, kemuni na wekaqu lomani. Eda vakila levu na ivalavala ca e cakava o koya baleta ni rau veibiu kei na koya na Kalou levu mai lomalagi. Ni Yalo Tabu e biuta. Qai tukuna kina o koya e dua na vosa ya ena Same na wase 51, kemuni na wekaqu lomani. Ni kakua ni kauta tani na nomuni Yalo Tabu ena lomaqu. Kemuni na wekaqu lomani, kakua ni kau tani na Yalo Tabu. Vakila o koya ni bula Ni bula tiko vata kei na nona Yalo Tabu na Kalou, na tevoro sa cakacaka tiko. Ia cava kemuni na wekaqu, meda vakararavi, vakatulewa vakaoti na nona Yalo Tabu, masuti koya me veiliutaki ena noda bula. Au biuta tiko e dua na ka levu ena noqu vinakata meu mai tukuna na itukutuku oqo. O ratou na tisaipeli, kemuni na wekaqu lomani. Tisaipeli, e dua na itukutuku e tiko ena imatai ni Korinica. Au na vinakata, imatai ni Korinica, raica na tikina oqo, ena imatai ni Korinica, ena wase 1. Imatai ni Korinica na wase 1. Ena tikina e 19. Rogoca na ka e kaya na tikina 19. Ni sa volai, au sa vakarusa na nodra vuku era sa tamata dauvuku, ka vakatawayagataka na nodra yalomatua era sa dauyalomatua. Kemuni na wekaqu lomani, au sa mai tukuna oti, kemuni na wekaqu, na vuku cei, na nodra vuku na qase, o iko na vuku cake vei ira. Ena noqu itukutuku sa oti. Vuku cake, sa rau bata na cava era vuku cake kina vei ira na qase? Kemuni na wekaqu lomani, ni otioti ni gauna oqo na ka era vakasaqara tu mai o ira na parofita me ra yacova mai na otioti ni gauna oqo. Me qai tukuna o ira na parofita, na imatai ni Pita na wase 1 ena tikina 11. Me na yalo i Karisito ni sa tiko ena lomadra. Kena ibalebale na cava? Na yalo i Karisito ni sa tiko ena lomamu, kemuni na wekaqu lomani, na nona Yalo Tabu na Kalou ena vakavukui iko mai vei ira na qase. Au qai tukuna o cei ira na qase? Ira na qase o ira taucoko sara ga na mai vei Atama me ra yaco toka, era qase taucoko. Io, iko na vuku cake vei ira. Baleta ni sa tiko na Kalou na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. O na vuku cake vei Joni. Kemuni na wekaqu lomani, o Joni sa tukuna tiko ga oqo o koya na cava? Na parofisai tu ga oqo o Joni. Sa bera ni vakaibalebaletak na parofisai, ena vakaibalebaletaka vei iko na Yalo Tabu ni sa veivuke ena nomu bula. Kemuni na wekaqu lomani, na vuna e tukuni kina na iVola Tabu, o na vuku cake vei ira na qase. Kemuni na wekaqu lomani, baleta ni cava? Sa tiko koya na vutu ni vuku ena lomamu ena veisiga yadua. Kemuni na wekaqu lomani, na ka oqo ena cakava tiko na tevoro. Sa kila na tevoro ni rawa ni yaco na veika oqo, me rawa ni cava? Me da vakabulai kina na tamata. Me cava? Me rawarawa, totolo kina na nona lesu mai o Jisu Karisito, me da vakarau kina na nona lesu tale mai, kemuni na wekaqu lomani. Cava qai yaco, kemuni na wekaqu lomani? Qai cakava na tevoro e levu na ka me rawa ni temaki iko, temaki au, baleta na vuravura oqo sa nona tu na tevoro. O koya sa veiliutaki tu ena noda bula kei na noda bula. Au na wilika tale na tikina oya, kemuni na wekaqu lomani. Vakatakila na wase 18, ena tikina e 2: A sa kaci ena domo levu ko koya ka kaya, sa bale ko Papiloni na koro levu, a sa yaco me nona tiki ni tevoro kei na qara ni yalo velavela kei na cava? Qara ni manumanu vuka kei na tamata velavela. Baleta na cava? Sa sega ga na Yalo Tabu ni Kalou, sa velavela na tamata, sa lialia. Sa qai tomana o koya na tikina e 3: Ni sa bale na veivanua kece ga, ni ra sa gunuva na waini ni cudru ni nona dautagane. Cudru na veika taucoko sa caka tu ena vuravura oqo, kemuni na wekaqu lomani, na tevoro sa cava? Veiliutaki tu. Veiliutaki tu. Rogoca na tikina oqo, kemuni na wekaqu lomani, au na wilika. A sa vakarusa na nodra vuku era sa dauvuku, ka vakatawayagataka na nodra yalomatua era sa dauyalomatua. Kemuni na wekaqu lomani, digitaki iko na Kalou ena iotioti ni gauna oqo, me rawa vei iko, kemuni na wekaqu lomani, mo rawa ni cava? Mo rawa ni vakarusa na nodra vuku era sa dauvuku. Tamata vuku sa levu tu ena vuravura oqo, kemuni na wekaqu. Oqo na ka e cakava tiko na tevoro. Ena vinakata o koya me tauyavutaka na nona koronivuli. Me rawa ni cava? Me rawa ni vakavukui ira na tamata. Me rawa ni cava, kemuni na wekaqu lomani? Me rawa ni temaki ira tiko na, sa na vakayagataki ira na tamata na tevoro, kemuni na wekaqu lomani. Au sa wilika oti. Oya, e lako mai. Era vakayagataki ira na tamata. Sa sega ni vakayagataki na tevoro, sa sega ni vakayagataka tiko na manumanu. Ena iotioti ni gauna oqo sa na vakayagataki ira sara ga na tamata me ra na veitemaki tiko. Baleta ni o ira na tamata oqo era sa nona, ka nona iyau talei, me rawa ni cakava tiko na nona cakacaka, me rawa ni vakarusa na tamata oya. Sa digidigi cala na tamata oya. Kemuni na wekaqu lomani, na nomu digidigi nikua ena vakatau na nomu itinitini ni mataka. Cava o digitaka ena siga nikua? Kemuni na wekaqu, au mani kauta tiko mai kina na itukutuku oqo. Sa qai vakatomana o koya na tikina oya, na tikina e 20. E vei na vuku? E vei na vunivola? E vei na dauniveileti ni vuravura oqo? Sa sega beka ni vakaliliataka na vuku ni vuravura oqo na Kalou? Kemuni na wekaqu lomani, politiki sa tu ena gauna oqo, kemuni na wekaqu lomani, sa na sega ni veivuke ena dua na ka. Sa na qai caca, eda nanuma ni ra na vinaka o ira na tu mai ni mataka. Eda nanuma ni ra na veivaka, dua na veidigidigi, era na mai vosa ira. Era na cakava oqo, cakava oqo, kemuni na wekaqu lomani, sa sega vei kemuni na wekaqu lomani. Baleta na cava? Na vuravura oqo era sa vakamalumalumutaki tu na nodra vuku mai vua na tevoro. Sa sega tale ni qai dua na gauna vinaka. Sa qai tomana kina o koya. O cei? E vei na vuku? E vei na vunivola? Sa qai taro tu o Paula, tukuna tu vei ira. E vei na dauniveileti ni vuravura oqo? Sa sega beka ni vakaliliataka na vuku ni vuravura oqo na Kalou? Ia ni sa vuku tu na Kalou, a ra sa sega ni kila na Kalou na kai vuravura oqo ena nodra vuku, sa qai vinakata na Kalou me vakabulai ira era sa vakabauta ena vosa vakalialia. Kemuni na wekaqu lomani, a sega tu ni dua na vuku ena vuravura oqo. Sa qai cakava na Kalou, vinakati ira na Kalou me ra vuku cake. Sa qai tomana o koya na tikina e 22, 22. Ni ra sa taroga na ivakatakilakila ko ira na Jiu, a ra sa vakasaqara na vuku ko ira na kai Kirisi. Kemuni na wekaqu lomani, qo na ka era sa vakasaqara tu o vuravura na gauna nikua. Au na wilika tale. Ni ra sa taroga na ivakatakilakila ko ira na Jiu, a ra sa vakasaqara na vuku ko ira na kai Kirisi. Qo na ka e vakasaqara tu o vuravura na gauna nikua, kemuni na wekaqu. Era via raica sara ga e dua na ka, sa na qai cava, sa na qai vakabauta. E a na nodra itovo na Jiu. Sa vinakata sara ga me rai, me cakacaka sara ga na Kalou ena nodra bula ni 40 na yabaki era toso tu, kemuni na wekaqu lomani. E raici koya tiko na Kalou, raici koya tiko na Kalou. Era sega ga ni vakabauti koya na Kalou. E raica. Rogoca na ka e tukuna na iVola Tabu ya. Ni ra sa taroga na ivakatakilakila. Cava na ivakatakilakila? Cava na ka keimami rawa ni kila ni o koya oqo na Kalou? Qo na nodra itovo na Jiu. O ira na itovo na Isireli. O ira na Jiu, o ira na tamata ni Kalou. A sa vakasaqara na vuku ko ira na kai Kirisi. Vuku ni vuravura oqo, kemuni na wekaqu, qo na nodra itovo o ira na kai Kirisi. Ra vakasaqara tu. Ia na ka oqo ena cakava tiko na Kalou, na tevoro ena iotioti ni gauna oqo, me na rawa ni temaki iko, temaki au, baleta ni sa cava? Sa vakasesei keda tu na tevoro ena vuravura oqo. Sa qai tomana o koya na tikina e 24. Ia vei ira ga era sa kacivi, se ra Jiu, se ra kai Kirisi, na Karisito na kaukauwa ni Kalou kei na vuku ni Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, eda kacivi ena iotioti ni gauna oqo, lewe ni lotu ni Kavitu, me rawa ni cava? Me rawa ni da cava? Me da rawa ni kilai koya na vuku, koya na vu ni vuku, koya na vu ni, koya na Karisito, koya na vu ni, na iVakabula. O koya sa mai mate ena vukuda, o koya sa lako cake o koya me lai waraki iko, waraki au, me vakauasivi tale ga me mai kauti iko, kauti au ena vanua sa lai vakarautaka. Qo, vakaraitaka na Kalou. Tomana tale. Ia vei ira ga sa kacivi, me ra Jiu se ra kai Kirisi, a Karisito na kaukauwa ni Kalou kei na vuku ni Kalou. Qo na ka e cakava na Kalou. Sa qai vakacakava na Kalou e levu na ka me rawa ni cava, kemuni na wekaqu, me rawa ni rau, me da vukei kina vakarau ki na nona lesu tale mai. Sa qai tomana o koya na tikina e 25. Ni sa ka vuku na sesewa ni Kalou, sa uasivi vei ira na tamata, a sa kaukauwa na malumalumu ni Kalou me uasivi vei ira na tamata. Kemuni na wekaqu lomani, o keda na tamata ni Kalou eda digitaki tiko ena iotioti ni oqo, eda sega ni vuku. Kakua ni vakasaqara na vuku i vuravura oqo. Kakua, kemuni na wekaqu lomani, e vinakati me tukuni tiko ke. Vakasaqarai koya na Kalou me tiko ena lomamu, baleta ni o iko o na vuku cake vei ira na qase. Vaka e tukuna o Tevita, o na vuku cake vei ira na qase. Ya na vuna, kemuni na wekaqu lomani, e tauyavutaki kina na nona koronivuli na Kalou ena iotioti ni gauna oqo. Na tevoro sa qai cava? Sa qai vakamuri koya na Kalou me rawa ni kopitaki koya ena veigauna taucoko. Me qai cava? Me vakasesea tu na noda bula ena veisiga yadudua oqo, kemuni na wekaqu lomani, me tauyavutaka tale ga o koya na nona koronivuli. Kevaka sa tiko na nona isoqosoqo ni lotu na Kalou, kemuni na wekaqu lomani, e tiko tale ga na nona koronivuli na Kalou. Sega tale. Ke sa tiko na nona isoqosoqo ni lotu na Kalou, e tiko tale ga na, baleta na isoqosoqo ni lotu ena vinakati me ra cava? Me ra maroroi, me ra karoni, vakavulici kina, me rawa ni ra rawata na bula sa lai vakarautaka o koya. Qo na vanua ena raici kina na veilomani, cakacaka vata, me ra raica o vuravura ni o koya qo na nona isoqosoqo ni lotu na Kalou. Ena vaka tale ga kina na nona koronivuli, kemuni na wekaqu lomani. Me rawa ni cava? Sega ni vakavulici kina, kemuni na wekaqu, o ira na qase. Vinakati me ra tuberi kina o ira na isolisoli me rawa ni ra na rawati lomalagi. Dua na tikina au na vinakata meu na kauta mai ena siga nikua. Baleta levu vei keda na lewe ni lotu tabu yani, eda sa beca tu na nona koronivuli na Kalou. Eda sa beca tu na nona koronivuli na Kalou. Eda sa raici ira tu na veiliutaki. Eda sa sega ni raica ni qo na nona koronivuli na Kalou. E tiko kina na Kalou. Ena cakacaka tiko kina na Kalou me yacova na nona lesu tale mai. Na vada e kaya, kemuni na wekaqu lomani, na vada e kaya, kemuni na wekaqu lomani, na lotu oqo, na isoqosoqo ni lotu oqo ena raurai me sa vaka me sa via luvu, dredre, era nanuma na tamata ni sa na yaco, me sa na yaco na dredre, me sa na voleka sara ga ni luvu, kemuni na wekaqu lomani, ena toso tiko, toso tiko me yacova na nona lesu tale mai o Jisu Karisito. Ke sa cakava rawa o koya na nona isoqosoqo ni lotu, ena cakava tale ga o koya na nona koronivuli. Tevoro ena cakacaka tiko, kemuni na wekaqu lomani. Ena sega ni wele na tevoro oqo, kemuni na wekaqu lomani. Baleta na cava? Ni ra veiliutaki tiko na tamata. Tamata ga. Sega ni sa veiliutaki na Kalou. Sa veiliutaki tiko ga na tamata. Ena raici na dredre. Ena raici na ca ena loma ni koronivuli, kemuni na wekaqu lomani. Au tiko mai Navesau ena macawa sa oti. Gole yani e dua na marama na macawa sa oti. Era weekend. Na gone vuli. Lesu yani na marama oqo. Sa lai raici au o koya i Dreu. Marama ni Nadroga. Dreu, au kerekere, o rawa ni lai cakava, raica mada na kato ni na luvequ. Sa katolu na kena basu na nona kato. Katolu ni basu na nona kato. Kemudou ka lomani. Sa vakaraici koya tu o yau. Votu sara mai vei au, isa. Sa basu vakatolu na kato ni na luvena. E sa kauti na luvena tiko ga mai e koronivuli. Na ka vosa ga au sa qai tukuna qo, kemuni vakalomani. Dreu, ena basuraki na kato. Me kakua ga ni basuraki na tamata. Ni sa basuraki na tamata, ena sega tale ni rawa ni da na vakavinakataka. Ni basuraki tiko na iyaya ena kona na koronivuli na Kalou. Na Kalou ena cakava tiko, ena veimaroroi tiko. Baleta ni sa basuraki na yalo ni tamata, sa na sega tale ni qai dua ena veivuke. Vakananumi keda tiko na lewe ni lotu tabu yani. Ni otioti ni gauna oqo e tiko na nona koronivuli na Kalou. Veimaroroi kina, na veitaqomaki kina. Se mani vakacava na dredre ni bula ra lako curuma, na Kalou ena vakatara tiko. Ke sa vakatara na Kalou, kemuni vakalomani, o cei me tarova? Sega ni dua me tarova. Ke sa vakatara na Kalou. Baleta na yaco kina na vinaka, kemuni vakalomani. Na yaco kina na vinaka. Sega ni dua na ka eda rawa ni cakava rawa na tamata. O yau, au na sega ni rawa ni cakava na veika taucoko me ratou na cakava na luvequ. Ratou na rawata na bula tawamudu. Qori na nona icakacaka tabu ga na Kalou mai lomalagi. Sega tale ni dua. Qori na nona cakacaka tabu na Kalou mai lomalagi. Qori na vuna e tiko kina na Yalo Tabu ena vuravura oqo, kemuni vakalomani. Me na rawa ni vukei ira. Ke sa rawa ni vukei iko e dua na tama, ena vukei ira na luvemu. Ke vakauasivi, kemuni vakalomani, ena vukei ira na makubumu. Matai, karua, katolu, me kava ni tabatamata. Baleta kevaka e sa na sega ni rawa meda na digidigi donu na tata kei na nana ena vanua eda biuti ira kina na luveda, kemuni vakalomani, ena sauti ira na ikatolu ni tabatamata kei na ikava ni tabatamata. Baleta ni kaya na iVola Tabu, da sa vulica tiko ena loma ni macawa oqo na ka baleti ira na Isireli. Ka baleti ira na Isireli, kemuni vakalomani. Ia cava ena yaco? Ena vaka kina, baleta ni sa tauyavutaki na nona koronivuli na Kalou, kemuni vakalomani, me ra lako kina o ira na luvedra na tamata ni Kalou. Ra vakarautaki ki na nona lesu tale mai. Au na tomana sobu. Au na vinakata meu vakananumi keda na tikina oqo. Na Joni na wase 14, ena tikina 14, 26. Ia na Daunivakacegui na Yalo Tabu, ko koya ena tala mai vei Tamaqu ena yacaqu, ena vakavulici kemudou ena ka kece ga kau sa dau vosataka vei kemudou. Kemuni vakalomani, Daunivakacegui na Yalo Tabu, cava? Ena vakavulici ira na isolisoli. Sa yaco ira me raica na bula ni tata kei nana, kei na vanua e biuti ira kina o tata kei nana. Yaco na dredre, cava, kemuni vakalomani? Ke vakatara na Kalou me na yaco, kemuni vakalomani, o cei tale me na tarova? Au sa tukuna oti, sega ni rawa. Au raici koya na marama oqo, au sa qai tu, sa qai tukuna o koya vei au, lako mada raica na, sa rau sa qai lako vata, keirau lai raica na nona kato, kemuni vakalomani. Sa basu tu na nona loka, lai basu tale ga na nona idi, kemuni vakalomani. Ena nodra vakasaqara tu me ra vinakata me ra vakacacana. Sega ni vakacacana na kato wale ga, kemuni vakalomani, vakacacana na nona bula me rawa ni yalolailai. Tevoro ena cakava tiko na ka taucoko, kemuni vakalomani, meda na yalolailai na itubutubu, meda na kauti ira na luveda ki na koronivuli ni Kalou. Ia vei tale na vanua meda na qai kauti ira kina, vakalomani? Ke sa sega ni dua na vanua, ke sa vakatara na Kalou, ena yaco kina na vinaka ena nomu bula mada ga o iko na tata kei na nana. Ena rawa ni da na voli kato tiko, eda na rawa ni cava tale, kemuni vakalomani, sega ni rawa ni dua na leqa. Eda na cava? Eda na volia nikua, volia ni mataka, ia ni sa yali na yalo oya, kemuni vakalomani, sa sega ni vakarautaki vua na Kalou mai lomalagi. Koya tukuna tiko o Tevita, siga kei na bogi keirau na tiko vata kei koya, kemuni vakalomani, me rawa ni vakarautaki koya. Qo na vanua e tiko kina na Kalou, kemuni vakalomani, na nona koronivuli. Ena veitaqomaki tu kina. Au sega ni kauta mai kevaka meu veidusimaki. Au vinakata meu vakaraitaka kevaka, kemuni vakalomani, na koronivuli ni Kalou e tiko na nona koronivuli, ia me ra vakarautaki kina na luve ni Kalou ki na nona lesu tale mai. Baleta keda sega ni rawa ni da cakava, kemuni vakalomani. Sega ni noda itavi. Qo na itavi na Yalo Tabu. Veiliutaki. O iko na itavi na tata kei na nana, vakatabui iko na nona Yalo Tabu na Kalou. Sa vakatabui na nona Yalo Tabu na Kalou, o ira na gone era na vinakati tale ga me ra vakatabui. Era na raica na nomu bula ena veisiga yadua. Vanua na biuti ira kina, na vanua na digitaka o ira, na noqo na digidigi, kemuni vakalomani, eda na cakava tiko me rawa ni ra na vinaka kina mai muri. Baleta ni ira oqo, kemuni na wekaqu lomani, o ira na nona sipi matavinaka na Kalou levu mai lomalagi. O, kemuni na wekaqu lomani, na sipi matavinaka na Kalou levu mai lomalagi. Sega tale ni dua na ka, kemuni na wekaqu lomani. Rogoca na ka e kaya na Jeremaia na wase 31, na tikina e 33. Au sa wilika oti, kemuni na wekaqu lomani, matai ni Korinica ya, e? Vosoti au. Na wilika tale mada na matai ni Korinica ya, kemuni na wekaqu lomani. Matai ni Korinica, na wase 1 ya, ena tikina. Qo na ka era vakasaqara. Qo na nodra itoko na Jiu. Era vakasaqara o ira na vuku ni vuravura oqo, o ira na kai Kirisi. O Jiu, cava na ivakatakilakila? Sa raica sara ga, sa na qai cava, vakabauta. Ia cava, kemuni na wekaqu lomani? Sa na yaco tu ena gauna nikua na bula oya, na loma ni soqosoqo ni lotu. Kevaka eda sega ni kauti ira na luveda ena vanua donu me ra biu kina, kemuni na wekaqu lomani. Sega. Era na vakasaqara na vuku ni vuravura oqo. Era na vakasaqara na iyau ni vuravura oqo, kemuni na wekaqu lomani. Vuku mo rawa ni cakava na cakacaka, mo rawa ni vakaiyau, kemuni na wekaqu lomani. Cava? Sega ni dua na ka ena rawa ni rawata na iyau ni vuravura oqo, na iyau levu ga. O Jisu Karisito sa tiko ena lomamu, tiko ena lomaqu, veiliutaki ena lomamu, veiliutaki ena lomaqu. Kemuni na wekaqu lomani, sa qai tomana o koya na tikina 24. Ia vei ira ga era sa kacivi, se ra Jiu, se ra kai Kirisi, Karisito na kaukauwa ni Kalou kei na vuku ni Kalou. Ni sa ka vuku na sesewa ni Kalou, ka sa uasivi vei ira na tamata, a sa kaukauwa na malumalumu ni Kalou, sa uasivi vei ira na tamata malumalumu, tamata ivalavala ca, kemuni na wekaqu lomani. Kauti ira, biuti ira ki na vanua me ra kaukauwa kina, me ra vakasaqarai koya na Kalou levu mai lomalagi, me ra dina tiko vua. Dina tiko vua. Digidigi, kemuni na wekaqu lomani. Nomuni digidigi me tama kei na tina. Nomuni digidigi. Lewe ni lotu e nomuni digidigi. Sega ni digidigi dua na tamata. Ia ni sa digidigi tu, veiliutaki tu na Kalou na Yalo Tabu, iko na digitaka na vanua me ra bula kina o ira na luve ni Kalou. Bula kina na luve ni Kalou. Vakaibalebale. Aisea na wase 40 na tikina 11. Rogoca mada na ka e tikina oqo. Aisea na wase 40 na tikina 11. Vosoti au, mataka nikua, ena siga nikua. Aisea 40 na tikina 11. Rogoca. 40 na tikina 11. E kainaka toka ni vaqo. Raica, era sa madua ka taqaya ko ira kece ga era sa yalo ca vei iko, era na vaka na ka wale, era na rusa ga ko ira sa veileti kei iko. Kemuni na wekaqu lomani, sega ni rawa. Veileti cava, veileti lailai e cakava tiko na ka taucoko oqo. Veileti levu e cakava tiko na tevoro ena nomu bula kei na noqu bula. Ena veileti tiko ga vei iko ni vinakata me vakarusai iko, vakarusai ira tale ga na nomu kawa mai muri oqo. Sa cakava rawa vei iko, ena cakava tale ga vei ira na luvemu ena veisiga. Rogoca tale, dua na ka oqo, kena, au na wilika, au na wilika. Na Vakaibalebale. Vakaibalebale, rogoca na Vakaibalebale, na wase 1 na tikina, na wase 1 na tikina e 32. Rogoca na ka e Vakaibalebale, wase 1 na tikina 32. Sa nodra lesu tani na yalowai era na mate kina, kei na nodra sautu na lialia era na rusa kina. A cava o cakava tiko me baleti ira na luvemu? Me ra sautu, kemuni na wekaqu lomani. Me ra vaqara na vuku. Vuku e tu ena veikoronivuli, e tu ena vuravura oqo, kemuni na wekaqu lomani. Ia cava? Me rawa ni cava? Me rawa ni ra sautu kina vakayago. Ia vakacava ko na sautu vakayalo? Sa bula o koya na Kalou. Veiliutaki ena lomadra. Na veisiga. Sa qai tomana o koya na tikina 33. Ia ko koya sa vakarorogo vei au ena tiko vinaka, ka na vakacegu, ka sega ni rerevaka e dua na ka. Kemuni na wekaqu lomani, sega ni rerevaka e dua na ka. Baleta ni cava? Ni sa tiko o koya na Kalou. O koya na Kalou ena veiliutaki tiko. O koya na Kalou tale ga ena mai veikau me rawa ni yaco ki na vanua talei eda sa lai vakarautaka. Kemuni na wekaqu lomani, e tiko na vanua me ra na vakavulici kina o ira na nona tamata na Kalou. Ia cava? Dredre na cakava tiko mai na tevoro. Basuraki vakadua. Sega na cava tale, kemuni na wekaqu lomani. Cava tale, kemuni na wekaqu lomani. Kakua ni yadua lailai. Baleta kevaka na sega nikua oqo, kemuni na wekaqu lomani, na vakatara na Kalou ni mataka. Baleta ni sega ni ra luvemu, sega ni nomu sipi matavinaka, e nona sipi matavinaka na Kalou levu mai lomalagi. Vukei keda tiko meda qaqa tiko, da cakava tiko na nona cakacaka na Kalou. Se mani vakacava na dredre, na Kalou sa vakatara me yaco na dredre. Baleta na cava? Eda vakatovolei, eda na vinaka kina ena gauna ni lesu tale mai kina na Kalou, sa veiliutaki tu o koya ena noda bula. Isa, noqu cauravou, kemuni na wekaqu lomani, tiko mai na veisau na yabaki sa oti. Na yabaki qo mai sasaga o koya me sa tiko FIT. Nona vinakata o koya me vakasaqara eso na ka me bula kina, au sega ni kila se cava. Ia, au vinakata mo kauta mai ke na dina ni ka e tukuna na iVola Tabu. Ia ni sa qase mai, era na sega ni lako tani mai kina. Noda itavi ga meda vakatavulica vei ira. Vakatavulica vei ira, tukuna vei ira, oqo na vanua mo lako kina, lai tiko kina, qarava kina na ka o rawa ni bula kina. Kemuni na wekaqu lomani. Sa mai yaco o koya me sa sega tale ni qai vuli, sa lai cakacaka. Cakacaka, lai kere cakacaka, lai cakacaka o koya vei Tapus. A lai tiko o koya rua na macawa ratou trainitaki tiko. Qai katolu ni macawa me sa lako lai cakacaka. A lai cakacaka, qai tukuna ke va ni macawa sa tukuni vua, Isoa, o iko sa na vakarau mo na kerei mo sa na cakacaka ena Siga Tabu mai qo. Kemuni na wekaqu lomani. Qai siga Moniti me lai cakacaka. Sa dabe tiko o koya i vale. Sa tukuna o koya vei keirau, Daddy, au sa na sega ni cakacaka. Baleta na cava? A qai tukuna o koya, sa tukuni vei au meu cakacaka ena Siga Tabu. Kemuni na wekaqu lomani. Sa dua na digidigi levu e cakava na luvequ oqo. Nona sega ni vinakata o koya me cakacaka ena Siga Tabu. Sa raici na tunana. Sa qai tukuna vei au na tunana, sa vica na yabaki vuli tiko mai kina o Isoa ena nona koronivuli na Kalou. A qai tukuna o koya, ko sa tekivu sara mai Fultoni, Suvavou, Navisau, koronivuli taucoko ga ni lotu, Nagigi, e vuli tiko kina. Kemuni na wekaqu lomani, sa rauta, sa yaga, sega tale ni dua na ka eda rawa ni cakava. Ko na digidigi levu rawa ni cakava taudua e dua na tamata, sa cakava tu oqo o koya ena siga nikua. Me kakua ni vakacacana na nodra Siga Tabu na Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, se mani vakacava na dredre ni bula eda lako curuma, biuta nona itavi o koya, baleta ni luvena. Eda luvena, ena taqomaki keda tu. Qai tukuna o koya, o cei me na kaliraki iko mai na ligaqu imatau? Sa dau dina. Ligaqu imatau, sa dau dina. Vakalougatataki keda na Kalou, vukei keda tiko meda qaqa tiko, kemuni na lomani. Vakatara na Yalo Tabu, veiliutaki ena nomu bula. O na cakava na digidigi mai lomalagi. Baleta ni sa digitaki lomalagi tu ena veisiga sara. Dua na noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakayagataki ena siga nikua kei na nomuni veivakananumi. Vosota na neimami malumalumu, Jisu na iVakabula. Emeni.